Џьырхәа ақыҭа уахьаалало, улаԥш иҵамшәар ауам аҩадатәи Џьырхәеи Дәрыԥшьи рҳәааҿы игылоу аскульптура. Ԥсыуа маҭәала еилаҳәоу аҽыуаҩ инапаҿы аԥсуа бираҟ икуп. Абаҟа аус адуланы иаԥиҵеит Џьырхәатәи анхаҩы, аскульптор Адгәыр Қапба. Ари аидеиа акыр ҵуан ирызцәырҵижьҭеи аҭыԥантәи анхацәа. Зқыҭа бзиа избо, ҳаҭырла патула иазнеиуа роуп знапы адызкылазгьы. Џьырхәатәи аҷкәынцәа адгаланы ари аус нап адыркит мызқәак раԥхьа. Уи аҟны афинанстә цхыраара риҭеит аҭыԥантәи анхаҩы Беслан Гәазаа. Атемақәа рацәаны иҳаман, аха абри аҽы, нас ус анцәа иҳаҭәеишьазар ҟалап, сынтәа аҽашықәс иақәшәт, ақыҭақәа рышықәс ҳәа сынтәа иаԥырҵит Аҟәа, убригьы рызегьы нас абра ҳааин, абри аҭыԥ алаҳхит, аха ақыҭа даара игәырӷьеит, ақыҭа зегь сывагылеит. Иааиуа Џьырхәа, абри ацҳа, жәдыруеит, Николаи ицҳа ҳизышьҭоу ауп, уанаақәслакгьы убас ҳгәы иаҭаххеит, абри аԥсуа хаҵа бзиала шәаабеит ҳәа уаадырԥыло, иаҳзааиуа дусҭазаалакгьы. Аамҭа кьаҿк иалагӡаны акәша-мыкәша дрыцқьеит, аҭыԥантәи анхацәа изларҳәо ала, игылоу абаҟа ақыҭа ауп изыдҳәалоу, уаҳа даҽа ҵакык амам. Аҭел 300 метра ыҟоуп, асетка ҳаизышьҭоу хә-рулонк акәыршоуп. Нас ацемент 2-ааҵәак, егьыс Ираклеи ҳәа изышьҭоу 12-ааҵәа, абри рызегьы. Нас лакла исшәоит, аԥштәы сара исҭаху аҭаны. Аҩныҵҟа нас уагьы маӡак аӷроуп, уигьы нас ишәаҳахьазар акәхап. Аԥсуа уатка сеиҭаҵаны исымоуп. Хабалагьы сусумҭақәа рҿы абри аԥсуа уаткақәа ҭоуп. Литрак иахьҭоу ыҟоуп, литраки бжаки иахьҭоу ыҟоуп, ара иҭоуп 5 литрак. Аҽыуаҩ ибаҟа аҟаҵаразы 10 мш инареиҳаны аамҭа ақәырӡын, ахи аҵыхәеи мызкы иалагӡаны абаҟа аадыртит. Амаҭәа, ашьаҵатәы уҳәа анкьа аԥсуа ҽыбӷаҟаза иаҭәаз маҭәала деибыҭоуп. Ақыҭауаа ргәаанагарала, аҭоурых ишаҳәо ала, Џьырхәа 19-тәи ашәышықәсазы ауп ианаԥҵаз. Иара уи иазкынгьы араҟа ахаҳә аартхеит. Аидеиақәа ҳазцәыҵын, аиашазы, нас ара иаҳҭаххеит абас агәашә ҭыҵуашәа дҟалар, уи ара Џьырхәатәиуп иара иаҳзысԥазгьы, нас Гәазаа Зурик ҳәа дыҟоуп, убри иԥаны егьин имазеины иҳаиҭеит. Аџь ашьапы иалхушәа, нас Џьырхәа ианакәызаалак излеиҭарго аџь хәы ҳәа иашьҭоуп. Џьырхәа Џьырхәоуп, нас аҩадатәи Џьырхәа анырҳәаауп, аладатәи Џьырхәа анырҳәаауп. Убри азы нас ҩ-столик ҳәа нас абас иаҳӡбеит. Ара иамақәоу дара амгәырхәақәа роума, аӷә роума, ажәытәан изыҟаз еиԥш, абас нас иҟаҵаны, амаҭәа ишәума, нас ажәытәан изыҟаз еиԥш, ара иара абарҭ аӷәрақәа мгәырҵәахәгьы ус металл иалхуп, нас горячая ковка ҳәа изышьҭоу. Адгәыр Қапба ирацәоуп иусумҭақәа, Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо игылоуп абаҟақәа. Анҭ аӡәгьы иусумҭақәа рыла деицырдыруеит аскульптор. Иара иусурақәа зегь зызку аԥсуа тематикоуп. Еиҳарак аԥстәқәеи аԥсаатәқәеи рыҟаҵара дрызҟазоуп. Аушьели Риҵа ухы ҩбжьало, убра сусумҭақәа рацәоуп. Нас иара Риҵа унеиаанӡа амҩа иаԥну рызегьы, Бзыԥ аҟәара иаԥну рызегьы, уа сусумҭақәа рацәоуп, Гагра иауп, Пицунда иҟоуп, Аҟәа иауп, Маикоп иҟоуп, Краснодар иауп. Пату ақәырҵоит сусумҭақәа, убра абни Нхыҵ Кавказ ҳашьцәа адыгцәа пату ақәырҵоит. Абра ианааилак ирбоит, нас срыманы ицоит уахь, иаарзасҵоит, саауеит, абас сыбжьоуп. Аҭыԥантәи анхацәеи ааигәа ишьҭоу ақыҭақәа рҟынтә ауааԥсыреи абаҟа аартра ргәы иаахәеит. Сара уамашәа избо, рызынтәыкгьы рҳәо еибыҭаны иҳәеит, уара сара рымаӡамкәа, рызынтәыкгьы рымаҵ еибауан, уи акыр иаԥсоуп. Абас қыҭа-қыҭала иҟаҵазар, ҭоурых ҭыԥқәа рҿы, нас ауаа еиднакылоит, еицәажәоит, уажәшьҭагьы уабааршьи, абас иҟаҵаз, абри шыҟарҵаз ҳәа ҳаҭырла пату еиқәҵара ҟалоит. Уахынлагьы абаҟа акәша-мыкәша лашарала еиқәыршәоуп, аҭыԥантәи ауааԥсыра араҟа еизоит, ргәы иҵхо ажәабжьқәа еибырҳәоит, тәарҭас, гыларҭас ироуеит. Инеиас-ааиасуа зегьы абаҟа иадгыланы рфотосахьақәа ҭырхуеит. Аԥшәмацәа хара имгакәа Џьырхәеи Жәындәрыԥшьи аҳәааҿы даҽа баҟак аргылара ргәы иҭоуп. Иарбан баҟоу, имаӡазааит зегьы рзы. Асида Саӷариаԥҳа, Адамыр Џьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.